Halleluiah. Kha le tu zanin ah ei teng hun manpha hong pia i Topa minthanna tang ngiat ta hen. Tuitakin ahi tak tengah hun hong pia i pawlpi tungah ahi zong, hih a siapa tungah ahi zongin le tuitak khangno makaite tungah nakpi lungdam hi ing cih ka lungdamna hong gen nuam ing. A beisa ni thum kim pawl siapa hopih in ah hong hopih a le khangno hun zongah hun zang bia deuh hong cih takte zan ni hong tung thei in ah a thuap in ah zing ciang hun pia ahih manin ah nakpi takin lungdam hi ing cih tua ka lungdamna masa in pulak nuam ing ei. Halleluiah. Halleluiah. Hih tak teng kong tun theihna a hang cin tomcik khat pulak nuam ing in ah a beisa July 19, 21 sungah i ZCA khawmpi ah sam ne sapna lai nong bawlna uh tawh tung thei ka hih manin ah a dia le tua makaipi i siapa mah hi pah maw taw nong deihsakna uh hi ci in ah lungdam in ah ka lungdamna a thuap in khat beng gen kik nuam ing. Tun kong tun zawh kha li kim cing ta in ah December kha ni 9 ni in ah hih tak pan ciah kik ding hi ing cih tua hong kigen nuam ing ei. In tua zomah kei kimeihset nang nei tua tho vet leng maw taw ka min Thang Khem Pau hi in ah Sia Pau Pu hong kici in Vangtete hi in ah Vangte suak in Tedim a khang in ah Tedim pan sang kai in ah Tedim pau nuamsa in ah Vangte pau pen siam mahmah ing ei. Theikhawm. Tua pen ka nu le ka pate in ah inn sung peuhmah Tedim pau ka ciahpih nak vua leh thaithah za vei maw, nga vei sat maw, deih zawk tel hi lian. Tua ahih manin ah hih tawh kisai in ah guai kong gen nop khat om ei. I tate inn sung Mangpau zangsak kei ni ei. Mangpau bek a lu le amau siam ziau ding. Inn sung ei Mangpau tek lian i zatsak ding pen manpha ding hi ci hong gen nuam ing ei maw. Pasian in zingguan in ah tulaitak kei le innkuan teng Tahan a om in ah Tahan AG pawlpi ah hun bit nasem hi ing cih tua hong kipulak nuam ing. A dang gen to nawn kei ni in ah tuitak in ah i kikupkhop ding Pasian kammal mun khat na na hi in ah tua Pasian kammal simna hong nei ning ei leh na ngaihsutna hong pia vo. I simkhawm dia leh Korintu nihna a lian 13 a neu 5-na khat le vekpi simkhawm ni maw. Khat, nih, thum. Note in thumna sungah kipin na om uh hiam, na om kei uh hiam? Nomau pumpi uh na kisittel ciat un. Nomau pumpi uh na kizet un. A kisittel zo lote na hih kei uh leh Jesu Khazih in note sungah a om hi ci-in nomau thu nomau in thei lo na hi uh hiam? I simkhiat Topa kammal i tana ding Topa in thupha hong piaksak ta hen. I siapa Sia Kam Hawt a ngeiteina sungah a cingtak lo mi na hih kei uh leh ci. A khiatna pen mat bang na vom kei nak vua leh a ci ahi ve. Zaza mah na dimtei nak vua leh ken gupna ngah maw ngah lo, ka sungah Jesu om maw om lo ci pen kithei nuteh ci. Tuzan in ah hih bulphuh in ah gupna ka ngahna teci hong pang ding hi ing ei. Halleluiah. Gupna ka theihna hi lo, ka telna hi lo, ka ngah hi ei. Amen. Halleluiah. Gupkhiatna a kingah hi ei. ရယူခြင်း၊ သိခြင်းမဟုတ်ဘူး၊ နားလည်ခြင်းလည်းမဟုတ်ဘူး။ A kingah, a ngahte vantung tung ding, a ngah lote hell pai ding. Thu nih lian um e. Hih gupngah kitel dan pen a kitel mahmahna hong gen ning ei. Kei tan lang kum 2 simin ong pan kai ve. Tua ka tel sang kitel zaw hi ei. Tua dan i nuntakna, Tapidaw nuntakna kitelna om kei leh gupna ngah lo e. Tan 10 kum 3 phi in kia. Tua tel pia tel kai ve. A yang tua ka tel sangin ah Jesu ki um a gupna ka ngahna kitel zaw pek. Amen. 1994 kum November kha 14 ni-in ah zan 12 pawl a zi nei kai ve. Ka zi neih pen tel pia tel. A yang hih ka zi neih ka tel sangin ah Pasian mo, Jesu zi a kam nih kitel zaw pek hi ei. Halleluiah. Hih gupkhiatna bek a kician lua mahmah Pasian hong piak ahih manin ah hih dan a kician gupna i ngah kei leh Jesu a om lo hi ve. Amen. Jesu a omten gupna ngah hi ei. Amen. Tua ahih manin ah i nuntakna ah a mi khan tapidaw maw, tapidaw taktak. Tuzan in ah hih i biakinn a tung maw, Jesu kiang a tung. Pasian a phat takpi mah maw, a phat pong cih ngum ding hi ei. Thungai takpi mah maw, a ngai pong cih ngum lai ding ei. Tu-in ah ka mai-ah hih zah tu nei ve vua. I lungsim seh thum zaw seh nih khawng i nasepna khawng om a leh, tua man khiatna nei vet kei teh a ci ahi ve. Kipum lui ngiat ding. Tua man i Topa hong kalh hi ei. A hing biakpiakna ci Topa in ah. Halleluiah. Tua man na ngaihsut buhbuh nong piak vua leh phattuamna lianpi Topa hong piangsak ding hi cih Topa min tawh hong gen hopih nuam ka hi hi. Topa in thupha hong piaksak ta hen. A kician lua mahmah gupkhiatna bang hiam cih hong pia Pasian ahi ve. Amen. Tua dan a i nuntakna kitelna cih khat, i ngah ngei loh khat i ngah kei a leh gupna ngah lo hi hang ei. Amen. Lungdamna Johan a lian 18, a neu 36na sungah Jesu Khazih in bang ci hiam cih leh, hih leitung gam in pen ka gam hi kei ci ahi ve. Ka gam hi kei ci. Hih America limlim pen Pasian gam hi lo ahih takteh kiphawk ding ei. Hih America a i um khawng tawh i lungkim mawk leh tua pen bawihuai mahmah ding, dawimangpa hong khim ahi ve tua. Mawhneite umna mun ahi maw hih America leitang. A mawhna bawlte uang thei mahmah ahi ve. Ei gam a te pen zu ne ciang khawng hi ziau lel in. I gam tawh kilamdang lo. Zato um, thong um, han um, mawhneite umna mun. Amen. Tua ahih takteh khua i phawk ding, i nuntakna, i lungngaih ding, hong manpha ding cih hong gen nuam ing ei. Amen. A kician lua mahmah gupkhiatna na hi in ah, tua pen Pasian piak hi cih kong gensa hi. Ko innkuan, nu le pa hong pattahna tawh lawki sungah om kai ve ua. Hih ciang dong mah lawki hi in ah, 1992 kum in ah September kha 12 ni-in pawlpi a suak pan kai ve ua. Tua 2000 khit a piangten 1900 cih lo leng tangtawng ding sa in, na tangtawng nai kei in. Kum sawtpi tak lawki Zomite ding i ngei sungah a na ki-um na na hi in ah, ahi zongin ka nu ka pa pen ko a tate ding mi hoih khat, mi hoih mahmah nu le pa na na hi in ah, limtakah hong panta hi ei. Mi lakah omzia ding cih khawng, tuate kampau dan ding cih khawng, an nek dan tui dawn dan ding dong ciangah kipan limtakah hong hilh pen ka nu le ka pa na na hi. Tua pen lawki sung ompih in ah, 92 kum takte lawki pan ABM pawlpi suak in ah, ka neih lian penpen uh sial khat gun tuate inn phiat kai ve ua. Tua ni kei ngaihsut a kilamdang ding a ci kai ve. Kilamdang ngiat lo. Zong lamdang sa pah ken. Dawi biakna pan a nungta Pasian biakna a kihei a kilamdang lo cih limlim a bang hiam? Tua pen ka ngaihsut khat ahi ve tua. Gupna ngah cih pen kilamdang limlim ahi maw, sunglam kilamdanna hi ei. I sung mi kikhel cihna. Hih pa kilamdang lo mawk ahi ciah tua a kilamdang loh kawmkawm a ngaihsut khat nei in ah, kan phiatna uh sialsa hon khat cian ahih cianga, ei pammaih ve ci-in, tua lai-a cucu deih om lo in ah, sasimte in ah cikhum hong tawi in ah plastic a hawm nih khawng la nong in, tua sialsa mehkanna kuang sungah pai phei in, sianggen ni guziau, bongsai-a tuigan huan tawh mi, tuigan huan cih zuhang maw? Ka inn phiat ni uh a mawhna bawl hi ven hi pan. Tua hi takteh i pawlpi pongpong in gupna hong pia lo ahi ve. Amen. I pawlpi um kei ni maw? I pawlpi in sisan nei lo. I pawlpi ei tang si lo. Amen. Tua ni-a zu kham mawk in, zu phual pana ka inn vual a kisa kik za kai ve. Tua lian le oi le. Tuni-a inn phiat khangnote a ciah takteng kikhawm kik nung cih khan vai kha ngel hi ven maw ci-in ah, zu khamsa inn tungto kik in, hoi pian lai hi mawk kai ve, neihsa kham val a. Oh, khangnote, no hong kikhawm kik maw? Hi maw? Sitai kei ngel maw tawh. Nam phingpheng a lasa. Tua cu um toto in, ka nuntakna kiphawk ngiat e. Zu kham, inn tung nai nih pawl a khang lo in, kei pen hih ci ci nang si ding ci le, Shillong kua pai ding ka hiam cih ngaihsun hi ngei. Ute naute, i nuntakna maw kiphawkna pana gupna kingah hi maw? Na nuntakna khat na kingaihsut theih kei, tua pen dawimangpa hong khim ci pen kikhimsak vet lo ding. Zu ne ken cin kham kei ngei. Gupna na ngah kinek lo a phamawh dan ahi ve. Gupna ngah lo te a kine ahi ve tua. A kitep, a kimuam, a kidawn. Tua pen gupna ngah lote dan hi tua. Tuate kisu. Ahi hang gupna i ngah a, i ngah kei zong tep kei mah leng hoih zaw, dawn kei mah leng hoih zaw cih pen gen nuam i ngei. Amen. Tua bang teng tawh pongman a, ni suak lo kuan ciah kisil an ne vak dawn. Pongman. Tua le ka bawlbu sung uan Nu Cing Nem Sial Cing a ci, amah gupna ngah piangthak hi inah, Nu Cing, kei kilamdang kei lo ping bang cih ding ka hi a, kituiphum leng nungawi na ka cih leh, Pau na kiphum ve. E maw, a kituiphum khit lian a kiphot toh kik lian takteh Kha Siangtho ngah a gupna ngah lian om hi ung ci. Lunggulh lo mahmah in kiphum ding matan te ninah, tua kei kituiphum tungtang kua thum kum November kha 22 ni hi inah, November kha khua vot mahmah ahi ve. Cik laka kiphum ding hi inah, ciktui laka kiphum ding hi inah, Sani ni zan ihmu thei lo bang, zing ciang kituiphum ding, zing ciang piangthak ding hi mawk ahi ve. Sani ni zan thapai pianthak ding ngak lah, zingsang khuavak ding ngak lah hi mawk ahi ve. Tua zan aw kikhel nuam hi ngei. Kikhel nopna pana gupkhiatna kingah hi maw? Amen. A mi khan tapi daw thu-um mite kikhopna muna kikhop pong tawh gupna kingah lo. Mimal kiphawkna pana gupna a kingah ahi ve. Amen. Halleluiah. Tua lai-in ah Thangnuai pana Reverend Kam Gin Pa hong tuiphum ding zingtung ang tung ahi ve. Zingtung mah tua sakua kei zong tung lian. Mi 30 kim hong phum ding hi inah, ka siapa, ka sia Cin Kam in a kingak diam cin, kingak kei ni sia, tung masa sang phum vo, kei nambat khat hi ing. Ci lian in hi mah hong simsuk. Tui sung paisuk, ka siapan kammal thum khawng dong ahi ve. Amen, amen, amen. Hi mawk ahi ve. Cih bangbang amen hi mawk. Pa, Tapa, na tektek ciah vingveng inah, inn venga tuigan hon sai-ah, zingsang thawl lang zing dawn. A taktak tua ka nuntakna ah. Tua tuigan huan in a i sung sasak ahih ciang ang lum toto, ang lum ka bil ngek lawh tun dam bilbel e. A tua thawl lang lak lo in thawl khat pan tawh zing tungah thawl khat ne hi maw. 10 le lang 11 kim takteh hih pen thawl khat mit kici. Tua tawh biakinn pai to in guaino man kizaih khin maw hi mawk ahi ve. Gupna lunggulh a kituiphum ni hi pa mawhna bawl hi ei. Kituiphum um lo ding ei. Lai Siangtho in maw kituiphum um a hong sawl lo ahi maw. Jesu um a gupna ngahte kiphum hen ci ahi ve. Nuntakpih ding pawl a hong gen Topa kammal in. Ei khem bawl in khem man nai lo a kituiphum no a litdawk bang. Gupna i ngah loh taktak man ahi ve tua pen. Gupna ngah teng kituiphum ding manga man lo hi ei. Kiphum lo hi lo. Kei gupna ka ngah zawh kum 10 kim a cin tak hi kiphum ka hi ve. Tua pen Topa kammal dan tua. Tua kem ta te pen a kem man nai lo a kituiphum nuam a siapa kiang kei hong kiphum ding maw sia ka min ci noih ciang. A min pia daidai mawk ahi ve. Gupna ngah taktak le maw kituiphumte manga man lo ding hi ei. Limtak ei le ei kidong ni aw. Jeremiah a lian 2 a neu 22na sungah vuttui sappiate zangin na kisil hangin na mawhna in ka mu lai veve ding Topan keiman kong ci hi ci ahi ve. Kituiphumna ciang tawh gupna kingah ding hileh Pasian Tapa Jesu hong pia ngei lo ding ahi ve. Tui in nuntakna nei lo. Tui in nantang si lo. Tui in sisan nei lo. Um lo ding. Amen. Amen. Pasian Tapa Jesu um a gupna ngahte kiphum ding. Jesu si ban si ing. Ama thawhkik ban thokik ing ci a limlahna teci panna ahi ve. Amen. Gupna ngahte bawng a kiphum ding ahi ve. Kituiphumna pen gupna ngahna hi lo. Ahi hang Jesu um a gupna ngahte kiphum ding ahi ve. Amen. Halleluiah. Kilamdang lo tawh bangteng tawh om to om to inah. 94 kum December kha inah ka khua paninah Gaipawng song khualzin, RC pan ka lawm Nang Cin, ABM pan kei, AZ pan ka lawm Sia Tuang Pau. Amah pen gupna ngah a neu tunga amau tagah hi in ah, i Topa Jesu na zong in a neu tunga gupna ngah ahi ve. Tua le ka khua pana Dingso zangah mawtaw pang Hilux pawl ah hin Hilux hong pai ngen tuang to lian. Ka lawmpa Sia Tuang Pau gupna ngah pa neipa pen a pa tawh kihoho mawk ahi ve. Ai sa ba ba ba, ai sa ba ba cici maw. A bang hi dih dih ding ahi a nang. Pa nei lo pa hei hi mawk ahi ve. Mate Lai Siangtho sung note lei tawh pa kici kei un. Vantungah pa khat bek nei uh hi teh hong ci ahi ve. Halleluiah. Ka lawm Sia Tuang man tua pa nei ahi ve. Ko nei lo ve. Hopih ding pa nei lo. Ute naute tuzan pa nei tek mah a kalsuan i na. Pa i neih kei pa nei san Topa'n ciahsak ngiat ta hen. Halleluiah. Kawltung suk zin man tek pa nei pa pen biakinn tung pian ahi ve. Ko pen zu ning sai ah. Pa nei lo te gel. Tua pen pa nei lo te dan hi ei. Pa na neih masiah zu ning sai cih khong kilunggulh hi ei. Zaphual cih khong, khaini phual cih khong, kunpawng khong tampi um. Tua pana zin suk Manli tung. Manli pan hotel a tung. Pa nei pa pa hopih mawk ahi ve. Hopih a hopih a le a pa na dawng in ah, Mukok pai kei vo. Ko in pana Mukok zin ning a zin hi limlim. Maisu pai vo ci a hopihna awza in. Tua pa nei pa cih bangmang pen pa nei lo te gel mang mawk kai ve ua. Gupna ngahte limtak lungngai. Pa neite limtak lungngai. Limtaka Topa kammal sima, limtaka nung kalsuan naknak le nang pilpil loh kisai lo. Nang neih neih loh kisai lo. Na cih bangbang kimang ding ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Ka lawmpa cih bangbang pen mang mawk kai ve ua. Na cih tak i zin kei ding maw ci-in ah, Mukok le mah phiat nawn loin Maisu mualtung le mat ka le mah phiat in ah Tawngci lam tawn in ah Tawngci ah zin man kai ve ua. Zin ka mat bua le ka zin tawh pen pa nei innkuan na na hi ahi ve. Piangthak innkuan. Ka lawmpa Sia Tuang Pau tawh kibel pawl lian. Kei le ka lawmpa tawh gen ding ko thei lo, a kiang khat a tu hi khe. Ka lawm Sia Tuang Pau le ka zinte gen pen Jesu thu ahi ve. Ko i ngaihsutna bang ahi a, ta dihdih sum nong ding kim lai tua Jesu kul dihdih mahmah kei. Ute naute limtak na kiphawk uh hia? Pa i nei takpi tek na, gupna a ngah takpi tek i hi na limtak kisit ding e. Tua 11 kim tun tek lum giak ihmu zingsang khuavak Maisu mual tungah mawtaw tawh pai. Ka lawmpa Sia Tuang Pau in ah lungdamna thu, Jesu itna thu hong genpih denden ahi ve. Maisu mual tungtung ihmu a mang ka mang in ah hell meikuang lompi mu in ah ka khanloh takte dip ka sa khang lo kai ve. Tua pen a zan tak tung hak kai ciang uh a thungen lo sa lumin ka khanloh takte aw zan ni ka thungen loh man hi in cei ci-in ah ka hihna suang hi ngei. Gupna na ngah masiah na hihna suang ding hi cei. Amen. Pu Zong, Pu Khat Mu, ka lawm RC pa Nang Cin kuansak. Khat Mu leuleu, ka lawm Sia Tuang Pau pia. Kei tua ci um. Ka lawm ban nitak simana amah in nasepna phual pan a pu i piak lap gip niangtui man tawh ka omna inn ang hoih in ah i biakinn lang ciacia ding, seh thum tawh seh khat ciacia ding, Maisu mualtung a niangtui sai sungah niangtui hawp ding ang paipih in ah tua sungah Pasian thu Jesu itna thu hong genpih denden pen ka lawm Tuang Pau hi ei. Amen. Hong gen nuam ing ei. Gupna i ngah kei a leh gupna ngah lo teng kithuah kei ni. Gupna ngahte lawm bawl limlim ding. Amen. Ka lawm Sia Tuang Pau it bawl kha ken kit kei kha le ung. Tu dong ciang gupna ngah lo thei. Gupna ngah khat na lawm bawl naknak a leh gentehna hiam hai pek pa bang it bawl ve vua. Amen. Na theih loh kal ua Jesu khep hong tun den ding kai ve. Tua pana gupkhiatna hong piang ding hi ei. I siapa na lawm bawl ve vua. Gupna ngahte lawm bawl ding e, pawm ding e, it bawl ding e. Amen. Nitak sima ka lawmpa in ah lungdamna thu hong genpih. Nang tang Jesu si hi. I mawhna mai hi. Na mawh ma nang a si bua hi. Lungdamna thu bekbek hong genpih in ah gupna ka ngah man bang kitel masa ka hiam cin nitak khat mi mawh hing ci kitel mawk kai ve. Lungdamna thu ka zakna pana ka tel hi ei tua. Amen. Mimawh hing cih nung kitel masiah Jesu na awlmawh kei ding hi. Jesu awlmawh lo khatin gupna ngah ngei lo ding. Jesu don lo khatin gupna ngah ngei lo ding. Amen. Jesu pen Pasian mihing khempeuh ading piak hi napi in, ama kammal ah kei pen mawhneite zong ding paipa ka hi hi ci ahi ve. Halleluiah. Mimawh hing cih nung kitel nak nak le tua mawhneinu mawhneipa kitelnu in ah Jesu lunggulh ding ahi ve. Tua pana gupna a kingah ahi ve. Tua Jesu pen mimawhte zong ding paipa ahi ve. Tuate a kizon tuak ni, a kimuh ni pen gupngah kitel ni kici. Halleluiah. A kician mahmah gupkhiatna hi ei. Mimawh hing cih ka kitel zawh a kipanin ah kuaman sawl nawn lo in kei le ken Jesu zong tawm hi ngei. Halleluiah. Tua pen upna kici. Jesu i zong ngeina, Jesu i ngaihsun ngeina, nang tangah Jesu hong sihsakpa Jesu i don ngeina, i lunggulh ngeina, i sinsung i lungsungah tua Jesu i vom ngeina, gupna ngah ma thamtham a Jesu i sungdimah a na om hi ei. I ngaihsutna sungah Jesu bek kingaihsun, tua pana gupkhiatna piang ahi ve. Amen. Mimawh hing cih kitel in. Nitak sima ka lawmpa Niang Tui Sang Tupi in Pasian thu hong genpih den. Ka lawmpa kap, kei zong kap ka hi ve. Late 34 tang 18na sungah lungsim kitamnate tawh ka omkhawm a, amaute thumna dawngin ka honkhia hi. Amen. Na gupna ngah nadingin Pasian ni miu song tong kheng sam hi ei. Na kisiansuah kha hia? Topa kiang zuan na hia, kisiansuah na hia? Dawi lo bang kisiansuah kei ni aw. Na gupna ngah nadinga Pasian ama lampi hong sap ahi ve, hong khianna ei. Mate sungah bang ci hiam cih leh, mi khat pumkim a hell khua pai sang ci ahi ve. Ama pumpi tung mun khat pelem na ka kiang tun in ka ut zaw hi ci liang donga hong khiang Pasian hi ei. Bangzah hong it hiam cih leh, phei tawnna khong tong sam ve leh, na ban tawng, ban tawnna, ban kitanna, pheiguk kitanna, mabinna, mittawtna, a tuamtuam tong sam ve leh. Hihte khempeuh i gupna ngah theih nadinga Pasian hong khianna, Pasian hong itna, Pasian lampi, Pasian hong sapna ahi ve. Amen. Tua bang tua kha mite in oi leh ci a, Jesu kiang nai a, tua Jesu tung upna laka a lungsim a kipulak naknak a leh, tua nu tua bang gupkhiatna pia dingin, gupna ngah dingin vantung Jesu kiangah mittaw ci om nawn lo ahi ve. Amen. Khelbai ci om lo, bantawng ci om lo, bengngong ci om lo ahi ve. Halleluiah. Tua donga hong it, hong khiang i Pasian hi ci-in ah Topa min tawh kong gen nuam hi. Nisim kamna khempeuh Jesu khephung suaksak hi ngei. Kan nek koma ken ka omna lak, ka khitui luang in ah, Topa, nang cih ni ta kei gupkhiatna hong piak sawm, kap hi ngei. Mimawh hing cih kitel le na kah loh phamawh inteh. Tuate gupna lo khat zong khua phawk le maw, a nuihnuih nang om lo. Hell sung tung ding hi ven, bang nuih ding a mah. Kei mimawh hing cih ka kitel zawh a kipan nuih dek lo. Nisim dum sem, dum sia sem ka hi ve. Inn pan ka dum kuan, inn pan ka kuan lima Jesu bek ngaihsun lian. Dum tuak suk, dum sia sem. Ka dum khui kawmkawm a, Topa, ni khat ni teh leitung sia ding. Nang kei bang hun teh gupkhiatna hong piak sawm. Ka dum khui kawmkawm a ken Jesu hopih. Tua bang upna kici hi ei. Am takpi mahmah om pong. Kidong ding ei. Nang cik ni a tua na uppa Jesu hopih ngei na hia? A om mahmah om lo, kidong tek ding no le no. I bulphuh Pasian kammal in kisit ciat un. No le no kize-et un ci ahi ve. Amen. Dum kah to. Nisuak, nitang mu, mual le guamte mu. Topa ni khat ni hi teh na vanglian tawh pulh ding, sia ding, vut le vai suak ding, hih tungah kei ut kei ding aw. Nang cik ni hong piak sawm na hiam na gupkhiatna? Khamuang nuam ing, nungta nuam ing, nang lunggulh ing, nangmah kiang ut ing, suakta nuam ing. Kei kikokhia ka hi ve. Hih pen upna kici. I um takpi mah na Jesu Khazih Kidong tek deh kam i nei tek ve leh. I aw a gingin i awng thei tek ve leh. En cik ni-a ei tangah sipa tua Jesu Khazih hong gumpa zat i upna lak ngei hi a. Cik ni cik kha cik kum a kipulak i hi a. A um mahmah um lo. Ei le ei kidong ding, ei le ei kidawng ding. Amen. Late 38, tang 6na sungah, sorry. 34, tang 8na sungah. Ka mangngilh pak a. Sorry e. Ka sinlinnate na thei a ci hi ve. Ka khituite na thawl sung nong thunsak hi. Amen. Gupna ngah mi khat a sinlinna pan a luangkhia khitui khempeuh mawk kiat loin Pasian thawl nei ahi ve. Amen. A thawl sungah thunin a thawl dim takte gupkhiatna hong piang hi ei. Tua sinling mi khat thum a ta bai ve, Pasian fal nei ahi ve. Ciamteh sinsen. Tua na thumna tauna kammal khempeuh Pasian fal nei a dim takte gupkhiatna hong pia ahi ve. Nang cihna Pasian tangah thum na hia, tau ngei na hia? Nang um mah um lo dim tak kisit ding e. Amen. Nitak khat niangtui sai sumah ka lawmpa zong kap, kei zong kap inah, ka gei ua Sian galkapte dim a um, ua galkapte dim a um, thau tawh bawk tawh tu zihziah uh. Tua le ka lawm tuang pau inah, lawm aw ci hi ve. Tua singlamteh tungah si Jesu pen mi adin laksak kenla, keimah hong gumpa, keimah hong tanpan sangin, nang adin sangin ci. Kap kawm inah, lawm aw, tua Jesu pen mi adin sangsak kei mah veng aw. Keimah hong gumpa, keimah hong tanpan sang mah veng. A hiang ken gupna ka ngah lohpi ken bang cih ding? Beemte kikalah, Sian galkapte kikalah a kap hi ngei. Hih khempeuh i Topa muhin ciamteh, upna ciamteh. Amen. Jesu um i cih pen tua ahi ve. I upna kap kilamdang lo. Jesu kei honpa gumpa sanna pen gupna ngahna hi lo ahi maw? Roma 10 a neu 10na ah gupna ngah nading kam tawh kipulak a, gupna ngah nading ci, kam tawh kipulak ci, dik kisakna ngah nading inah lung sungah ki-um hi. Gupna ngah ding mi khat in a gupna ngah ma a kitamzan taka tua Jesu pen keimah hong gumpa hi, keimah hong tanpa hi ci sang ding ahi ve. Amen. Tua a sanna pen gupna ngahna hi lo. Gupna ngah ding pa ngah ding nu a ngah ma a san ahi ve. Halleluiah. Hun a nung sungah Pasian nasem tampi takin a kemtate kiangah teci pan dan ding hilh inah, Jesu Khazih pen ka gumpa, ka Topa hi ci, sangin ci, pulakin ci sawl mawk hi. Jesu Khazih honpa gumpa sanga kam tawh pulakna pen gupna ngahna hi lo hi. A hiang gupna ngah ding mi khat a ngah ma pulak khol ding hi. Topa kammal hi tua. Kei gupna ka ngah mang kitamzansa, khitui luangsa pulak hi. Tua Jesu pen keimah hong gumpa, keimah hong tanpan sang mah veng aw. A hiang ken gupna ka ngah lohpi ken bang cih ding? Kei kap, ka lawmpa kap. Hih khempeuh Pasian matante na hi ve. Amen. Kha ve ka khua uah camp kibawl inah, ka it mahmah khangno mi 10 special a tuan inah teci hong pang ahi ve. A teci pan ka ngaih takte hing kei ei ciah ken ciamteh. Ken man takte a kiangah va hoih inah, khanlawhna lamdang na sa uh hia guai ka cih leh, lamdang kei hong ci. Bang hangin ka cih leh, Jesu honpa gumpa san ning hi ziau hi hong ci. Hihte nuntakna ka nungzuih leh kal khat khit takteh zuhang sai lut kik ahi ve. Hih khanlawhna pen Sen bawl cih um lo, Japan bawl um lo. Tunglam pana Pasian bawl hi inah, a tawntung kimang dia Pasian hong piak hi ei. Amen. Zusai tung kik e. Amau oltaka Jesu Khazih honpa gumpa sang ahi ve. Lamdang kei lua ci. Hih kha khanlawhna pen a lamdang mahmah gupkhiatna ahi maw? Amen. Cih nang thei uh, tua niangtui sai sung mah ka lawmpa kap, kei hong kap, lawm tua leh cin kap kawm sa mah inah, Kha Siangtho a kingen thei dia lawm ka cih leh, a laisai, kong gen theih loh pen tua lian hi ei, na ngen uh hong ci ka lawmpa. Hi ei, ciah nei le ci ciah, nai 10 pawl sat ta. Ka inn sung tung ama, amah pute na kiak. Gupna ngah dingte a ngah ma a omzia ding. Hih pen kuama sawl hi lo ding. Gupna lunggulhnu lunggulhpa omzia ding hi ei tua. Kei kuaman sawl lo hi. I gama gen ziau leng Kachin tapongte kumpi tung a len a vuan takte a thau tawite khia ahi ve. Khia in ah bangmah tawi keng cih khut lam ahi ve. Tua a len vuan peuhmah thahkhuan kipia lo nungta. I Topa khephung, Jesu khephung ah ka nuntakna ka cih nang thei nawn kei nei ci nai ci a leh nungta ding nai ve. A len vuan lawka a len. Jesu in kei pen leitung khuavak hi ing ci ahi ve. Lawka a len. Amen. Tua Jesu khephung ah ka cih nang thei nawn kei ngei ci a kitamzansa khut lam a ka nuntakna pen kei le kibawl thei nawn kei ngei Topa ci a surrender na om a leh lawka a len. Khuavak Jesu sa lut nai takte si lo ding, nungta ding e. I gamah khaimu len tapongte ka khuataw ah kido ngei a bek Ngalzang ah a lelh takte kumpi galkap tung a len vuan ahi ve. Kumpi galkapte in thatlum mang ahi ve. A thatlum galkapte a tunsuk takte a za piuh mang ahi ve. A len vuan peuhmah nungta hi ei. Thahkhuan om lo. Lawka a len. Ngari lawka a len phit hi. Jesu khuavak kiangah nung pai naknak a leh nung lut naknak a leh nungta ding e. Halleluiah. Hih ci um. Topa, kei tua tan khamuanna nung piak lo. Kei pen mi mawh hi mah Topa. Na sisan manpha in sawp siang lah nei maw leh. Nang cik ni cik kha kei gupkhiatna khamuanna a cih suahtakna hong piak sawm. Vantung pen kei tawh kilawm lo maw leh. A hell sung tung ding mah kei a kilawm maw Topa ci. Tam veipi tak Kha Siangtho ngen kai ve. Amen. Hih tengteng pen upna ci. Na upna a muh phot lo a gupkhiatna Topa in pia thei vet lo. Upna bek tawh kingah gupkhiatna ahi ve. Amen. Lamet bei tak a om in 95 kum January kha 29 ni, Nipi ni in ah nitak nai 5 pawl in kamna huang kam panin ah ka lawmpa Sia Tawng pa nasepna Sailiang mawh va pai in ah ka lawmpa a sungpa kithahsak in tua siapate a va hawh kai ve. Ka sum neih 3000 kim tawh. Poi lawm. Neng ti sai tu ni ei ci in ah tua ni in ah Sailiang mawh mi seng ka phi sai ci in ah sian unau nungak thum i niang tu i sai sak lawm ta va tu khawm amah hi lam kei lam tu. Tua ni khuasung thu bekbek gen in ah tua le ka ciah kuan ding uh takte nai 8 sat ding minute 5 sap a ka lawm a Pasian thu genpih ding hong pan ahi ve. Hong genpih, hong genpih in ah tua le a sawt lo a Hebru 11 a neu 1. Upna i cin lametnate lungkimna hi a, muh nai lohnate lungkimna hi ci hong pulak Pasian kammal lian tawh a um Thang Khem Pau sungah Kha Siangtho hong lut tum in gupna ngah suakta lian, piangthak lian, khamuang lian. Halleluiah. Ka lungsim khuavak nopna tawh kidim ngiat. Hih pen suak kik kici, piangthak kici. Halleluiah. Halleluiah. Hong lampi khempeuh khut beng Topa pahtawi ziahziah ding. Ken lamdang sa. Lamdang sa. Ka lungsim khuavak ngiat. Khamuang ngiat. Ka lungdam ngiat. Tua ka ngah lian takte kuama sawl in dingto lian in ka zat nop loh. Halleluiah cih kammal zangin ka lawmpa nohset kai ve. Lawm, kei piangthak ing ei. Kilen lian. Teci pang lian. Amen. Gupna ngahte in teci pang ding hi ei. Ahi hang teci panna pen gupna ngahna hi lo. Gupna ngahte in pang ding. Amen. Tua khangte pen na vak mahmah e. Cim thei mahmah, pil thei. Ai ti khit ai ve tua. Teci hong pang zalzal hawm khiukheu. Limtak khangnote kidong ding. Gupna a kingah ai ve. Ka lawmpa nohset kilen gige lawm, ken gupna ngah le ka lawmpa um lo. Na taktak mah maw, hong khem tek kei ngei lawm. Na cih takpi mah maw hong ci leuleu. Tua nung pulak Pasian kammal pen na phuahtawm hi lo a, a om takpi a leh a ngah lian hi ngei tua kammal lian tawh. Na taktak maw he. Hi lian, teci pang lian. Amen. Nui hi ngei ka gupna ngah ni in kei. Tua dai si cawng ia hi lo. Nui. Ka lungdam e. Amen. Ka nui zawh minute 15 khawng cin takte e. Siampi nene chimpi na ta cha si hi a si nau. Vangteh ka inn sung lam ka nu mu lian. Topa ka nu piangthak kei. Ka pa piangthak kei. Ka ute li piangthak kei. Ka naute nih piangthak kei. Zan mah nungte ka zi piangthak kei, ka pawlpi ah mi tawm ding hi, ka khua ah mi tawm ding hi, Zogam ah mi tawm ding hi, Kawlgam ah mi tawm ding hi, leimong dong a nung makaih kul ding hi ci-in ah khitui naptui ngiat tawh ama khe phung zuansak a, kha in tuhsak liam pen Jesu Khazih upna pan a Pasian piak ka sungah gupkhiatna Kha Siangtho hi ei. Halleluiah. Halleluiah. Hih dan a a kician mahmah gupngah kitelna i neih kei leh inn tual ah Jubilee mualsuang, silver, golden, diamond a om zong a hell. Ute naute, limtak nang ngak Pasian ahi maw? Nang lo a lungkim lo Pasian ahi ve. Nang lo a mi kim nai kei ciah hong ngak Pasian hi ei. Ama hong ngak hun phang sungah zekai lo a Jesu kiang zot ding, upna i lah mengmeng ning pen zekai lo ding hi hang ci i Topa min tawh kong gen, kong hopihna man Topa in thupha hong piaksak ta hen. Ka lawmpa in follow up neihpih in ah, lawmtu in ah i zu i za khai ni teng ci ahi ve. Hihte le vantung kisai kei kul pek mah kei. Hi lian kei nialna. Zu dong koih phot kai ve. Khaini kei muam lai-a ka ne awng nawn lo. A tung lamah sin vet kei vo. India bukhuza dawn. Muko kamlai na number 4 mit sih donga a tet zen bangci dan hiam cia sin ngei nih vei. Oi le, sih dong kitek thei man cei ci khawl kha bilbel. Number 4 maw? Beng, ka lawm Kham Do Khen in ah, gilsan vei in ah beng zonsakin a nek mawk ciam ngei. Khappong, bangci dan hiam? Pha kan pai peuhte in ah khappong a tep ngalngal uh, buk tep lah hi lo a cin tep ngei. Zu. Thu ngen in ah, ka thunget ng dawng a, za ka tep loh ding lau hi mawk kai ve. Na tel uh na tuak kong gen. Thu ngen ding a Pasian za ka tep, za ng tepsak nawn loh ding pen lau hi ta. Bang, za limsa hi mawk kai ve. Ka za tep lai-a bangci ba tep ka hiam cih leh mawk tep lo ken. A tep dan khawng si taitak a sinsin, a ek sinkhiat dan cih khawng e. Piangthak kei leng tua USA te bawl zippu meisa a cih steel. A sin hong leng green ci a sik ginte. Sa le a kuang kimu lote. Kawng a tuak kep kuah khiukheu dingin si taitak a tep ding a ci kai ve. Ahi pa a tua lampang a na hei lo in ah si taitak Aina, zan lang bek khan. A tua bana hih thawl lang mi le thawl khat mi tawh pongman a om pa pen ong siangtho sak in, kawmte ciang hi lo, mual le guamte let a leitung ong musak pen ka suak Kha Siangtho hi ei. Halleluiah. Halleluiah. A thumna ah na ngah ding zah thupha na ngah theih nadinga ong siangtho sak Pasian hi ei. A lina ah ong damsak nop mana ong siangtho sak hi ei. Za teptep a san se san a mu hia? Zu dawndawn a dam taktak mang cia teci pang vatvat a om no. Khaini muammuam a, tua vei vua khaini bung tungah lumiu miu tong dingah a kibawl ahi ve. Kumpawng kemmi kap a tuam ve scorpion. Gupha mahmah hi. Cih siang gen mahmah hi ve. Eden huan sungah ne ken a cih dan lian ei. Tua khangnote in Adam ne nah le Adam hah ngawh mawk ahi ve. Adam hi le i uang tak ni maw tua i. Nek theih nek mawh ne ci leng maw. Kemmi kau i dam nadinga hong siangthosak Pasian hi ei. Amen. A ngana ah leitung mihingte tawh kilamdanna limlim dah hong tuam kepna ei. Halleluiah. Gupna ngah zu nene khat gupna ngah takte ne nawn lo ek lel mah ahi ve. Za teptep khat gupna ngah tep nawn lo lian ei. Hih pen Jesu hong kilangkhia cihna ei. Halleluiah. Mi kim tua dingin Topan bawl hoih ngiat ta hen. Tuate a sawt lo a tua teng Topan zawhpih khit takte ka deih het lo, ka deih kikeuh lo kamtuam pau hong genpih ka lawmpan. Kul peuhmah kei lo. Ei theih zong tawh ngen zo peuhmah khang hi ka cih a leh hi lo hi. Lai Siangtho sungah gupna i ngah takte i leng a dawimangpa pang lian inah ei Pasian a kihi inah zetna tampi tak kithuak kha hi. Kamtuam bang min ama pumpi kipsak hi. Pasian tawh thuthuk gen hi ci hi, hong ci-in ah hong genpihpih in ah, aw hi leh thungetna hel zel ding ahi ve ci-in hel zel in ngah mahmah lo. Ka pianthak zawh kum 1 ci-in ni 17 ni zan, 96 kum January kha 18 ni zan 11 pawl in ah ka omna uh Maisu Tawngpaw Sailiangmaw Lahu kong ka inn sung panin ah lungdam koh thungetna Topa kiang ka naih a leh ka sung pan ah hong dimlet a hong paukhia khat tua pen Kamtuam pa na hi. Amen. Hong dimlet. Ka gei hong deihsak mahmah ka lawm tawngpa. I ngetnget pen tua hi ei. Ngen tawh bo, ngen tawh bo ci kei khawl ziau. Bangzah vanglian hiam cih leh hong deihsak mahmah ka lawm tawngpa zakna ngen ngam lo hi veng. Kum 1 val Maisu mual tung zang ngam lo. Zat loh phamawh dek a khua vua thu khan pian takteh innkuanpihte khat peuh si kha leh cih tawh AG biakinn zuan in ah tua thungen makai tu-in ah Tulsa om in ah Tungzang le Pi Dawta teng Nu Cing Nian Sian Cing Vangte pul tung ding ci-in ah kamsang nin nolh in a tawpna kamsang nu Nu Cing Nian Sian Cing tung tu in ah Kamel mual a Vangte ai ding a ni nga antang a thu ngetsak a phiang ngah takteh hong ciahto. Hong tangko hi ei ci-in paito mawk kei zong innkuanpihte kusa hin nading a. Tua leh Nu Cing in ah hih takteh thungen dingte pen khatna ah gupna ngah mi hi ding ci, kihel thei kei zong ngah. A nihna ah pumpi siangtho hi ding hi, kingah tep nawn lo, muam nawn lo, dawn nawn lo. Amen. A thumna ah kamtuam pau hi ding hi ci mawk ciah lian. Pau nuam lo. AG te kong hang ka tun takteh ka suak Kha Siangtho in Thang Khem Pau nang bang kiphatsak nung ci. Tonsuk lian Topa hi ei. Khial ing ei. Khial ing ei Topa ka mawh nang maisak o ci-in ah ka tutna mun pan a kap kawmsa ding kik in AG te biakinn sung lut phei kik in tua ni a kipan kha sung bawl in ah tuni dong kamtuam pau pau ing ei. Na manpha mahmah ei. Kamtuam pauna pen gupna ngahna hi lo. Gupna ngahte kamtuam pau ding. Amen. Ken nidang a AG te a sa gupna ngahte a na na hi ahi ve. Amen. Vantung tung dingte a dan na na hi ei guai. Sitai mahmah hi ve. Pasian tawh thuthuk gen hi, thusim gen hi ci. Ama pumpi kipsak ci ahi ve. Kamtuam pau pai kip kei le bel tua pen kisit pha ding ei. Kei hih nu thupha pa thupha ka ngah nadingin ah Topa lamlahna pan a ka ngah hi-in Topa ngahpih in ah ka zi panpihna tawh a ngah ka hi ve. Tua kamtuam pau pau kei leng zu dawn kik kha ding hi ing ei. Za tep kik kha ding hi ing ei. Pau mawk ka manin ah tep kik kilkel lo. Amen. Hong kipsak takpi hi cih Topa min tawh kong gen kong hopih nuam hi. Topan thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah. 1999 kum May kha ni 7 ni-in ah Malgam ah singtang vak kam laitak amah nasem dingin ah Johan 14 a neu 11 i tong sam in ah Topa hih pa na sap hang na minthang lo ding hi. Inn nei khat lo nei khat le pilna nei zat khat sam zaw o. Tua nungsap pan maw mi pangbel lai hi. Lai Siangtho sang mu ngei lo hi ing ciah ka nial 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 zo vet loin ka nial zo lo takteh tua le Topa kei hang na minthang ding ahi a leh hih ka mat a cian laite a lamdang takin khotsak in, hong khawngsak in, na lamdang khat musak in ciah thu ngen in ka nget khit takteh ka van zawh dek ka pai a leh bei zia ve. Oi leh ut leng ut kei leng sep kul ven cia leh ci-in ah ut lopipi a ka sep toto a leh Pasian nasem dingin sapna i ngah i ngah kei zong sem ta peuh ni cih pen ka mu hi ei. Amen. Sem tek hamtang ni ci-in ah Topa min tawh hong vaikhak nuam hong gen nuam ka hi. Topan thupha hong piaksak ta hen. I nai hong cing pha mahmah in ah Mate a lian 9 a neu 2, 7 pan 3, 1na tawh upna i cih bang hiam kia kong gen kawmkawm hong gen lai ning ei. A neu 2, 7na sungah a thulu mittaw mi nih in khua mu cih thulu kiguang ahi ve. Tua khua pan Jesu a paikhiat takteh mittaw mi nih in Jesu nung a zui hi. Hiam mittaw mi nihte umzia ding khatvei lungngaihsak pak ding ni ei leh mittaw ahih ciangin nu nei pa nei napi a nu a pa mel mu lo. A sanggamte tawh an ne khawm ta leh a u a naute in i an lim taktak hi maw Topa nu, i meh lim sa meh hi, i sa meh mahmah lim sa meh a ci hangin sa meh lim a cih bang hiam cih amau mu lo. An lim a cihte amau mit tawh mu lo. A nu a pa in puan guan ahi ve. Mitkhaw mu a ute tawh kibang a puan guan. Mitkhaw mu a sanggamte in pa nung puan tung silh leisak ka lungdam sam hoih sam ei. Mitkhaw mu a sanggamte in gen kei napi in mittawte in mu thei mahmah lo ciah gen ding om lo. A buaihuai dan mittawte a dingin gankhawi uh vok, kelkhawi akkhawi kei. I kel ham veu vok, kel an pasin mua ci a nu a pate awng kei ta leh mittawte in kel bang hiam cih thei lo. Vok bang hiam cih thei lo. Zingsang ihmu tek uh, zingsang a tho tek uh, oi nisuak hoih mah si cih sanggamte in ci ahi ve. Amau nisuak bang hiam, khuavak bang hiam cih thei lo. Ute naute limtak lungngai ding e, en tuate i thei ve leh bang Jesu mu lo. Mittaw mi in Jesu mu ahi ve. Amen. Limtak ngaihsak bu. Tua khua pan Jesu a paikhiat tak ciangin mittaw mi in Jesu nung a zui hi. Na gupna ngah nadingin ah Pasian na sem a ken sawl lo. Jesu nungzui dih ve. Na muh loh pa nungzui dih ve. Nang sihtat a sih nang thosang a hamsiatna khempeuh hong lohsak pa tua Jesu hong ngaihsunsun dih ve. Tua loin Jesu na mu kei ding hi. Amen. Mittaw mi in Jesu nungzui ahi ve. A nungzui pa Jesu a mitvak ahi ve. Ama painopna pa pai kawikawi pa ahi ve. Lamka om le Jesu buai lo. Ama painopna lam tawn ding ci ziap ahi ve. Hih mittaw nih buai mahmah ding e. Mitvakte kiangah hih Lamka om ci leng aman koi lam tawn hiam? Ama totna lamlam hong paipih vo ci kawikawi ding e. Gupna na ngah ma Jesu nung kanna pen upna kici. Jesu i kan ngei kei le bel, milim biate sang a suk zaw. Jesu ka um cia i kan ngei kei leh kei gupna ka ngah ma-in ah pumva ah Sialu Khup Khul Seih Pawl phun om ah delh kawikawi kai ve. Ka lunggulhna nung ka hi ei. Tua beh upna kici. Jesu a painopna pai mengmeng. A nungzui mittawten mu kilkel lo. A muh loh pa nungzuizui ahi ve. A thupi mahmah pen mittawten Jesu a muh ding a thupi hi lo in ah, Jesu in ah mittaw mi in nungzui hi ci a muh a thupi ahi ve. Halleluiah. Na muh loh Jesu nung nungzui naknak a leh na muh loh hang oi leh huan uh a pan ka nungzui ahi cia Jesu hong tel dih hi mawk ahi ve. Tua hong telna pan ah na mit in khua mu ding Jesu muh lawh ding na hi ve. Halleluiah. A neu 28na sungah mittawten a zuih ciang tawh kam lo in ah a lungsim hon ahi ve. David tapa Jesu aw, kong hehpih aw. Hih pen upna kici. Amen. Jesu ka um cia i lungsim i hon ngei kei leh tua pen zuau hi ei. A umte a lungsim hon hi ei. Amen. Hiam mittawten a mittawtna nuammawhsa a nungzuih pa tungah, a muh loh pa tungah, David tapa Jesu aw, kong hehpih in. Aw, mittaw Bartimai upna bang ahi a, hit awli i suhtawng ci lo. Awngkhia. Hih pen upna kici. Kha le ei cik ni-a Jesu zak dia awngkhia ngei a sanggamte. Topa na gupkhiatna cih na kiko ngei hi a. I up lohpi Jesu Khazih. Gupna na ngah kei le a om lo a Pasian ciamteh ahi maw? Upna ka cih tawh kong genteh ahi ve. Amen. I kiko thei ve leh, i awngkhia thei ve leh, mittaw mi nih in ah a muh loh a nungzuihpa Jesu tungah, David tapa Jesu aw, kong hehpih in. Awlmawh dek kei ci. Jesu inn sung khat lut in ah, inn sung a lutna munah tupha tung khat ah tu in, a neu 29na sungah, 28na sungah, tua mittaw mi nihte hih Jesu tutna munah a kiangah nai hi ci. Nai thei. Jesu upna mun zuan thei. Ama mu ma mu lo. A muh loh pa lunggulhna ngiat tawh zui, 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 zui. Tua upna kici. Na muh loh pa Jesu nungzui dih ve. Na nungzui lam Jesu hong muh ding thupi ahi ve. Amen. Mittaw mi nih in Jesu a muh loh hang, Jesu in mittaw mi nih in hong nai mahmah ei, hong zui a cih telpia tel hi. Tua thupi hi siam. Hih pen upna kici. I upna Jesu Khazih. Nang tangah sipa Jesu na omna, nang tangah hamsiatna thuakpa na omna, nang tangah mawhlawh tawipa Jesu Khazih na om hia leh kisit vo leh i up lohpi. Nai, a naih takte tua mittawte kiangah a omna mah mu nuam teitei Jesu Khazih in. Tua leh hih thu bawl thei ding ning om uh hiam? a dot takteh mittawte nih inah a lungsim hon inah, Topa ka um mah uh hi. A neu 29na ah tua a cih lian takteh Jesu in mittawte tungah a khut nga inah nopna bang piang ta in cin lawngin a mit vak lian hi ci. Halleluiah. Halleluiah. A muh loh pa Jesu mu, mu, upna pana a mu ahi ve tua. Ute naute, Jesu na muh kei le gupna na ngah kei hi. Tua gupna ngah i cihte Jesu a mute ahi ve. Halleluiah. Ken 95 kum January kha 29 ni, Nipi nitak nai 8 huna, Hebru 11 a neu 1 upna tawh Jesu mu ka hi ve. Tua na ka biakpiakna hong sang ahi ve. Halleluiah. Tua na hing ka hi ve, nungta ka hi ve. Halleluiah. Mulian, khuavakte thei, khuamialte thei, a nu a pa mu, a nungzui pa mu, a puante mu. Allah, hoih sia le, oi, khuavak nuam ve hi maw ka hi ve. 30na ah Jesu in bang bailo suah hiam cih leh, hih thu kuamah kiang gen kei uh cin nakpi in a kham hi. Ahi hangah Jesu a mu, Pasian piansak khuavak khuamialte a mu, mittaw mi nih a mit vak ta ahih ciangah Jesu thu mang loin amaute pai kawikawi in gamsung khempeuh a selsak hi. Halleluiah. Jesu kiang upna pana gupna ngahte in a kisel thei lungdamna hi lo ahi ve. I lungdamna pen i sel theih lai-a, tukum kum thak ciang teci pang vet ning ci-a i selsel lai leh tua pen lungdamna kici lo ding. Amen. Jesu in khampih in kham hi. Kham zo lo hi. A gamsungte khempeuh pai inah hih thu a thangsak hi. Amen. Gupna ngahte in teci pang ahi ve. Teci panna pen gupna ngahna hi lo. A ngahte in teci pang. Halleluiah. Upna cih tua hi ei. Tua ahih manin i nai hong cin tawh i sim Pasian kammal a ciah ni ei. Note in thu upna sungah kipin na om uh hiam? Na om kei uh hiam? Nomau pumpi uh na kisittel ciat un. Nomau pumpi uh na kizet un. A kisittel zo lote na hih kei uh leh Jesu Khazih in note sungah om hi ci-in nomau thu nomau in thei lo na hi uh hiam? Hong cih mah bangin ah, tuzan kei tapidaw ka hihna ah ka sungah ken gupna ngah maw ngah lo cih limtak kidong tek a, khamuanna nei kei mah i cih leh i upna munmun Jesu khephung suah a, ama khephung nget nai a, Topa na gupkhiatna hong pia in ci-a upna i lah naknak a leh mikim gupkhiatna pia nuam i Pasian hi ci-in ah tuzan in ah gupna ka ngahna teci pang kawmin i gupna ngah nang upna hong gen hi ing ei. I dam nang zong hi pah ei. I hauh nang zong hi pah ei. Tuni-in dam lo i om a leh letmiauh vet kei ni ei. Jesu pen a mitpiauh si hi ei. Mittawte a musak pa, doctorte letmiauh ahi ve tua. Pumnote damsak pa ahi ve. Hih pa kikhel lo. Cancer-te, na cancer hong pia ve vua ci-a hong kun Jesu ahi ve. I haksatna bangbang, i vangik bangbang, aman hong kengsuan ve vua, hong puakpih nuam ci-a hong kun pen Jesu ahi ve. Tua hi takteh tua Jesu a omte ahih manin ah ama tung pan gupna bukim ngah a sang a, a lawhcing thu-um mite hi ding hi hang cih Topa min tawh hong gen uh. I genna khempeuh Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Lungdam ing ei.